Die Reste vom verbrannten Radlader auf der Baustelle konnte die Feuerwehr nicht mitnehmen, weil sie hatte nur zwei Löschfahrzeuge und einen Kranwagen. Und das Rad war kein Tieflader frei und sie konnten nicht länger warten. Und deshalb muss jetzt das THW geschickt werden mit dem größten MAN, die sie haben. Weil der kleine MAN krank konnte sie nicht hochheben, die schweren Teile, die verbrannten oder wie auch. Hi Manni. Hey Jack, schön dich zu sehen. Du hast heute einen Auftrag bekommen, du sollst Schrottteile von einem verbrannten Radlader abholen. Ah, du meinst, was noch nicht auf der Baustelle passierte? Ja. Das Ding, was das Dynamit noch geladen hat und dann explodiert ist. Ja, das war dieses Benzin fast voll. Ja, na gut, da wird nicht mehr viel von übrig sein. Ja, bestimmt. Okay, wir schicken den 6x6 mit dem Kran raus. Gut. Besser fährst du noch hinten mit, sonst gibt es noch Erla. Ja, die Jungs schaffen das. Gut. Wir probieren es mal, wenn ich. Ja. Funkst du mich an. Gut. Okay, bye bye. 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 Okay, Kran kann ziehen, Entschuldigung, ich muss mir gleich mal schnell die Nase putzen. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Untertitelung des ZDF, 2020 Was für ein schöner Tag, la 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 la, alles ist aufgeladen, wie schön. Hey Ben, ja was ist denn? Ich komme jetzt vorne zu dir. The Society creates blueprints of the perfect persona, setting up goals which are impossible to reach. I just wanna be myself, I just wanna be myself, I just wanna be free to be myself. I just wanna be myself, I just wanna be free to be myself. I'm done with being more, I'm done with being less. I'm done with being like her, I'm done with being like him. Don't you dare to stop me from going mad. Don't you dare to see me like you want me to be. It should be a while to get here, and now nothing can stop me. I just wanna be myself, I just wanna be myself, I just wanna be free to be myself. I'm done with being more, I'm done with being less. I'm done with being less. I'm done with being less. I'm done with being like her, I'm done with being like him. I'm done with being like him. Don't you dare to stop me from going mad. Don't you dare to see me like you want me to be. It took me a while to get here, and now nothing can stop me. Don't you dare to stop me from going bad Don't you dare to see me like you want me to be It took me a while to get hit And now nothing can stop me People in society is typically subject to the same cultural expectations Sometimes these expectations are idealized, overdone and regarded as an obligatory rule Fuck this I'll be right back to the same time Can you see you will see you will see me And then I'll be right back to the same time I'm going to be wrong So I'll be right back to the same time